Kinan rami langara sonyo hati. Hari-hari risau kawan diri. Kini adia datang bertamu muko, laso kare nan lungga salah moko. Tapi nyatonyo undangan nan den tarimo, tambah kalam nan galo salah moko. Lah hilang angan-angan Allah hadi sagalo nyo harapan. Lapu sangka di panan siang hingga pikir selesai jo harapan. Bukannya alam datang menembak, dek balam dina pandai memutui tali. Bukannya alam datang menembak, dek balam dina pandai memutui tali. Kami, keluarga besar Resto Dapur Andalas Padang, mengucapkan sukses buat Trio Seraja.